Clymène. L'aurore enveloppait dans une clarté rose le vallon gracieux que le Péné arrose, et les arbres touffus et la brise et les flots se redisaient au loin d'harmonieux sanglots. Près du fleuve pleurait, parmi les hautes herbes, une nymphe étendue. Ses regards superbes, ses bras vigoureux et vers le ciel ouvert, ses grands cheveux blonds marbrés de reflets verts, on eût pu reconnaître une fille honorée, de Doris aux beaux yeux et du sage Néré. Ses cheveux dénoués se déroulaient épars, et ses fleurs sur son corps tombaient de toutes parts. Autre belle Iola, insensée, disait-elle, pourquoi dédaignes-tu l'amour d'une immortelle? Guidé par ta fureur, sans écouter ma voix, tu vas, chasseur cruel, ensanglanter les bois. Enfin, je ne suis pas une blonde sirène, dont les chants radieux pendant la nuit sereine égarent le pilote au milieu des roseaux. Hélas, j'ai bien souvent, sur l'azur de ces eaux, avec mes jeunes sœurs, nymphes aux belles joues, folâtrer près de toi dans l'onde où tu te joues, et pour ton fleuve bleu quitter nos océans. Bien souvent, pour te voir, j'ai sur les monts géants porté le long carquois des jeunes chasseresses, et, livrant aux zéphyrs tous mes cheveux en tresse, comme font les enfants de l'antique lion, jeté sur mon épaule une peau de lion. Bien souvent, nu, en chœur j'ai conduit sous ces arbres les nymphes du vallon aux poitrines de marbre. Mais sous les flots d'azur, au grand bois, dans les champs, jamais tu n'es venu pour écouter mes chants. Et cependant, ainsi que les nymphes des plaines, j'avais pour toi des lys dans mes corbeilles pleines. Mais tu les refusais, et la seule Phyllis peut jeter devant toi ses chansons et ses lys. Quand je t'ai tout à faire, tu gardais tout pour elle. Et pourtant de nous deux, quelle était la plus belle? Souvent dans nos palais, j'ai vu le flot, moins prompt, frémir joyeusement de réfléchir à mon front. Sur un sein éclatant, mon cou venait s'incline, un sang pur a pourpré ma lèvre coralline. Le ciel rit dans mes yeux, et les divers amants autrefois m'appelaient Clymène aux pieds charmants. Ami, viens avec moi, nos sœurs les Néréides t'ouvriront sur mes pas leurs demeures splendides, et près des cygnes purs dans leur ébat joyeux nageront, se plaisant à réjouir tes yeux. Là, comme les grands dieux, dans nos chastes délires, nous savons marier nos voix aux voix des lyres, ou verser le nectar dans les vases dorés. Et l'onde, en se jouant près de nos bras nacrés, songe encore aux blancheurs de l'anadiomène. Ah, des armes pour moi ta froideur inhumaine. Viens, si tu ne veux pas que sous ces arbrisseaux, mes yeux voilés de pleurs se changent en ruisseaux, ou que tordant mes bras divins comme Aréthuse, je meurs en exhalant une plainte confuse. Mais, hélas, l'écho seul répond à mes accords. Le soleil rougissant desséche mon corps depuis que je t'attends de tes lointaines courses, et mes yeux étoilés pleurent comme deux sources. Ainsi Clymène, offerte au cours de Vénus, disait sa plainte amère, et les sœurs de Cycnus pleuraient des larmes d'ambre, et les gouffres du fleuve pleuraient, et la fleur vierge, et la colombe veuve, et le jeune dryade en tordant ses rameaux pleurait et gémissait avec d'étranges mots. Et lorsque vint la nuit ramener sa grande ombre, où scintille Phébé, sœur des astres sans nombre, au sein des flots troublés et grossis de ses pleurs, triste, elle disparut en arrachant des fleurs.